moke la ke Rongnihang pupi det si kona ne mini Bangladesh tho na ne miamen si chi irdet pura Ladakh long ki ong dung na tumge government pen Carbino Thomas Council facility ipi tinaan facility pi tani tumar jono non son orunodo ire puno lapen aja PM kesan mono kapre kapre schemes ta la puson ki bom lo lasi kopi bola lang itu man la puson ne pi bela ke dimak lo ki me chak bar ke alang itu man ki phung nang ji athe alang itu illegal migrants lasi ki phung nang ji adim alang itu ke la puson le warsai pi bom lo putang te moarni si ke Ladakh pen alang itu ke dam de det ko lapen Ladakh ke deciding factor se bang ji ko non bangke Carbino Thomas Council pen kopi lo ke claim ke karbi itu mane pi ke si non bangke komane lungi tupi komane mia tum da komane Bangladeshi atom masih lapusan avar sai pi kopi polo lage kapahai karbi tum se kapahai sadame avar sai ki bidame kopi polo lai mia tuman pi berat ke kopi polo mia tuman lang itu in on berat ke lapena hem kudum sadame lahaya tum han kopi polo dimak long chak berat ke kachini si me karbing long ara je longle henlo iche thelo longle kabe khai ke la ekibir tang khailo non puparam ke lo karbi tum ke la ichebet along le 10,434 square kilometer po along le ke ilong vera diman belo ilitum ke jongsi Ladakh karbiang long plane alilong le phelang le abelo betang le ilitum nane along kapre ka dim ya belo non son bang kheson nane Golaghat district nane Jorhat district lapu belo lasi ilitum me kerengi da daklo kichiji da daklo lasi long le kawe khai ime thang dim long si ilitum refugee man dat po an mang ke la ban claim kledet bang sing la si karbiara puno lapen ahem phu tum puno labang su puthak mek prang si melu lapen karbiara sa me un an su puthake pressure pinangji lahaya hem phu tom phan puthot lahaya list bang baching than ji pan lapen Carbino Thomas Council tame ahok pet jong salang tum khei bari ma sarkar lapen longle phelang kacharai kom ji sarkar do padang le latuman prabjim men phlung nang po jong si phlung ple bom botang the rathoi pen itu me punang kokpo je Carbino Thomas Council non la tuliram lohang akhe kachari pon sore lungi tupi sarkar lapen aku Carbino Thomas Council banda prabjin pen alang litum nilitum la pini nang litum media hoi pen choning dide sarwe lang ponding botang sai jogje nilitum arnisi ke action enang kokpo lapen mojong si solup sodak do patang de la Carbino Thomas Council kachari non CM tuliram lohang akhe haisi adai enang ke nang capture ik datpo moke Ladakh ke Rongnihang pupi det si kona ne mini Bangladesh tho na ne miamen si chi irdet ko apen Carbino Thomas Council me la so puthaga RDP si me athe Carbir land belong to the Carbino Thomas Council pusi pulomati asi land belong to the Carbino Thomas Council butang ke Carbino asi ye make hai apen land revenue yem in charge ta me la bang so puthak RDN si me jong si non por jong chalang tu man plung thelang pulo patang te mo pijo penela so haba talang itu mang chira igdaji non bisaralam Bijara lo hala pu ahawar pule punon hala puta apora tengpen action gen eta da joini si pini hala da ke karbia tu manga chithe kachi ena dimma matsia delo da pijo la dak na giman yang ring do after 5-6 years api la si la dak long ke prabjin men action ended me lapen non tuliram long hang kacha ke japona sarkar alang litum ke BJP sarkar puside alang litum kai ke ta rada hong jai mate meeting lo chipu yerlo jati mati bheti kerai koma sarkar lapen e inglong aso sarkar khei barim indigenous po khilonjia sarkar jiplo asa hok pet alang litum khilonjia sarkar jati metia pura puthak alang litum rai kom aning hang do potang de action enik nok kali potang ke labang so sarkar mai tuliam hang kachari kon sarkar ne nitum rat sadami punang kok por alang litum ke lungi tupi sarkar pusin nitum hin ben punang kok